hao de he. Ka e hi lamkai pha. Lamkai pha ni pe ve. Ta kan, ko bu mo la ho kan. Sum kon kan mu su, a um poi. Kan. Tujan a i thupi dinga ka dei khat hi ipi ham tile, facing the impossible. Ahi theilou khat kimaitopi ti pa hi ka hinkhoa tamtah vei kan to ahin. Chule Bible hi vet na le, a history mong mong hi, i Pathen u hi, is a God of the impossible. Ahi theilou khat, hitheisah Pathen ahi jingin ahi. Langkhat a sei dinga hi, Pathen toh pangkhomte, Pathen toh kivopte, Pathen chate dinga hi, thil ahi theilou, ahimo, jolal kiti umlou ahi. Ipi jeh a kasei ham itile, i tahsan pa dinguva hi, leiset a na life a challenge ti chu, na life a hinkhoa kichonna jouse hi, Pathen a dinga ngapchat lel thil hi soh khalou ahi. Scientist hon aching lheh jeng uvin, ahe uvin, weather forecast abol uvin, jing teng le mei, go ju ding ahi themkhat, heavy rainfall hi ding ahi, cyclone um ding ahi, thunderstorm um ding ahi ti hi asei thei uvin ahivangin, thunderstorm hi asuthip thei pouvin ahi. Bihar gam a tuin gam tamtah achup tan, Mumbai city jong tuin achup in, Assam a jong sai tamtah athin tuin achup in, government in phamo asan, government in alona jeh ahipon ahi. Leiset a thil hung soh hi, mihem in ahet, ahivang alona jeh hetlou atam atam ahi. Hiche ho jeh hin Pathen kathangvah in ahi. Hallelujah. Hia hi hinkho uva jong hi, ahi theilou thil tamtah soh ahi. I ginchat lou lou thil soh ahi. Nungah tahsan umtah jong chu hung moh jol kai jeng chu um ahi. Kei hi kaneo uva pat a koima chan thu hin sei intin, mi lah a hung ding intin, asang a jal a speaker hung pang inte ti hi, koima chan advance a mamu lou ahi. Kan kote chu kapa didi iseisah a le, jipha jong nakimu lou ding ahi ti. Numei jong nakimu jou lou ding ti kit nalai chu. Kapa thusei jouse tahsan lang sotna BP stroke a kathi ding ahi. Ahinla, chung langa kapa le noi langa kapa hi akikhe behseh in ahi. Lekha kathem pon, mihem hina jong katahsa hat pon, mihem hina jong kalen pon na. Kaneo a pat a mol kaneh neh na hi, mi kakichat thei lou jeh a hi mol kaneh neh jeng. Mi konkhat chun mi khat toh kinah got na le, jam ji jong ahet chu, kei jam thei lou kahi chu. Ahivanga koimacha kijol lou, Pathen lungsetna koimacha kan voh kha lou e ken. Min eivoh voh jeng hi Pathen kathangvahna khat. Mol kaneh neh jeng hi, hichea hi melma kanei lou ahi. Mi ana voh voh leng melma kanei ding hin, tahi kei min eivoh chai ahi ta jeh ahi. Phula kalah ding khatcha umlou jeh ahi, kavangpha ahi. Hia hi hatmo kiti jong hi, aphatna pha ahi. Chule kamel jong hi kaneo laiya chu khatvei hi, ka photo hi kanu le kapan ana koi a, kakimu chu shock kahi ahi, kahoimo tah chu. Somalia gam a Negro ho kahi jeng chu. Ahi chong chu, sangkhol bihel a ilah kit nalai u hi chu. Iden suhna eilah u ahi. Na, kakideimo dan chu jijam lou. Kalunggel a hi, kalung hi, ipi kagel am. Nang vang hi boi vang a boi e na. Koimacha kimu pon e ti chu jong kigel ahi. Ahivang tuna topic a kanei hi, ka testimonial message ahi. Hijeh a hi leiset hinkho damsunga hi, Pathen in ahithei chacha imasanga ahin lhut pon, ahithei lou chacha toh ikimaitosah a, hiche ho jouse chu, the Lord himself, amatah hin, ahithei lou ding jouse ahin hitheisah ahi. He chong kahe lai, kagollhan lai thu chomcha khat gasei inge kati. Ama hin ingai thei lou chu. Phone ahin bol a, darling, ahithei ahile nang kangai theina dingin nin taopi in ati chu. Ken tao ponge, katao le naboi de kati chu. Ahivanga hi ama hin speaker on abol a, taona kaman hi. Ajing a pat a hi ken phone bol kha talou, aman in hol hol jing ahi chu. Katimo jat lhah jing ahi. Pathen thangvah in. Aman asei chu, doi a neibol ngap ngap hitam ati nahi. Adan hi jan khovah keikai ahi. Jesu jong gel lou, imacha gel thei lou, sola la addict jeng dan ahi chu. Na, pura addict lheh jeng ahi. Chu kasei nom pen tah chu, i Pathen pa diuva ahimo umlou ahi na. Upa vetbut khat toh nungah hoitah khat kichen jong chu, nang nalung adon lheh vanga Pathen lungdong lou ahi. Eiho ithepnau hi lungdon kithem ahi. Nupi ho deh deh hi lungdon university a degree la ngen hi. Nupi ho. Ma. Hiche a hi, leiset a hi mi atamjo hi. Aphat achang louva chul, aphat achang louva teh, aphat achang louva amel huhoimo ho hi atamjo, alungdong hat, alunggim hat, alungkham hat ho ahi nai. Leiset chunga hi mi negative ho hi thivah ahi. Amang anop lou jongle, bu ne ngam lou. Janlhah kamang anom e, kamang anom e. Janlhah kamang kaboh a lou vang, thil khat soh thei thei de. Apha jong chu sosah la pha di chu. Aphalou ngon hung soh dinga agel gel jeh chu. Athi masanga, a calendar aphah masanga, advance a thi jong hi tam inte kati chu ken. Hiche a chu tuni jan phat na hi, facing the impossible. Leiset a mihem in lhagao a khan ding dei in, tahsa khan ding dei in, khanna jouse hi, sopite ho, anom hilou ahi. Hijeh chun tunia hi, Mark bung 4 hi gave utin, Mark bung 4 chang 35. Chuin nilhah in aman amaho jah a, agal langkhat a galkai u hite. Nilhah in aman amaho jah a agal langkhat galkai u hite. Nilhah lam ahitai ti jong nalungthim uva ga geldoh uvin lang adinmun hi, a situation hi. Chutichun mihonpi chu adalhauvin ama aum bang chun konga akitolpi tauvin, kong dang dang toh jong alhonun. Chuin khopi hui ahung nungin ahile, tui kinong chu kong sunga ahung kinong lut matchat jeng tan. Chuti ahijeh chun kong chu dim maimai ding ahitan ahi. Twikhanglen a khu konga kitol chu anopna jong um nante. Ahivanga masang laiya amahon kong aman pau hi tua eiho lai, eiho khanga ship iti pau hilou ve. Ship hilou ve. Amahon aman pau hi nahet diu, namu kha diu katahsan in, pondal aita kikhai suh a, hui in, hui direction dungjuiya, hui thahatna kitol lele pa, hiche kong khu ahi ne. Engine kong ahipoi ne. Hui power a kitol lele a bailam tah gal langa galkaina kong chu ahi ne. Hijeh chun galkai dinga kisah laitah uva hi hui, khopi hui ahung nungin, tui kinong chu kong sunga ahung kinong lut matchat jeng tan ahi. Aboi aboi hi. Konga hi mi atou le phan, tui ahung tou kalse chu aboi ahitan ahi. Kong sunga hi tui ahung lut kalse chu kong sunga tou ho dinga chu aboi aboi ahi ti hi nalunga ana melchih. Apoina hung jao ding ahi. Ama la kong mei lama lukhap akhap in aimu na. Vele chu. Koima chan abol ngailou abol ahi Jesu hin. Hallelujah. Twipi kinonga, hui hung nunga, twisang, twikhanglen chunga kitol a, nomtah a, huipi hung nunga nomtah a imu kiti hi leiset a koiman abol ngailou ahi. I Lalpa Jesu chun abol ahi, Pathen thangvah. Angaina lou beh khat abol ahi. Sapten, sleeping in the midst of storm. Twipi kinong lah imut kiti hi. Lei mihem apeng ho, normal man in abol lou ahi. Jesun abol ahi. Jesu tunia hi, i Christian khut i hinkho hi, ipi jeh ham itile, Pakai Jesu bol i bol lou pa hi, i hinkho uva i boinau ahi. Ama hin angaina lou beh a, twipi kinong pettah, huipi hanun anun pettah hi, imu ahi nai. Hiche chu angaina lou khat Jesun abol imu uvin ahi. Eiho jong angai ngaina i che lou ding ahi, akah kah le angaina lou lou jong i bol ngai ahi nai. Chuchun, chuin, asukhang un ajah a, Rabbi, kathi gam ding u hi, naima lou lou ham, atiuvin ahi. Akhah phat in huipi chu aphoh in dil len jah a, umthim in, thip behchan um in atile, hui chu ahai in athip hel tai. Chuin aman ajah uva, ibola chuti kichat nahiuven, tahsan na himhim nanei lou lai u ahi ong ati. English a chun, "Where is your faith?" Natahsan na hoi ham? Eiho pao a hin, tahsan na himhim nanei lou ham? Jesun adonbutna ahi. Twipi kinong apho thip jou ahi, seiju ho apho ahi. Aphonau hi thil dang ahipoi. Twi sang let jeh a apho ahipoi, hui anun jeh a apho ahipoi. Tahsan na himhim nanei lou ham? Ti chu ahi, aphonau. Chuphat in ama chu kichat mainan akicha tapouvin, hichepa hi koi, hoi koi hita a, huipi le dil len kinongsan in athu angai je tin akihou chet chut tauvin ahi. Chulai tah hin Jesu Christa toh atou khom uva, Jesu toh ana neh khom vang uvin, Jesu hi koi ahi ahechen pouve tina ahi. Hallelujah. Hoilang gam kon mi hi a, itobang mi hi a, huipi le twipi kinongsan in jong athu angai ham tin akihou chet chut uve ati ahi. Pathen thangvah in um hen. Tuna point ladoh diuva kadei hi, leiset chunga hin eiho hin hahsatna jong idei pouvin, boina jong idei pouvin, lhepna jong idei pouvin, itaoseu le Pakai lhepna a konin eichom khan in, hahsatna a konin eichom khan in, January a pat a December chan gei in Pakai, boina le hahsatna ho teni eichom khan in ti itaonau ahi. Kachate jong damsel un um hen, dam le bit kichan um hen, thokang vaisi lah a thi le ahi. Chingling maimom, nupi ho didi atao la detail dan chu, chingling maimom lah a thi ahi. Gari accident theina o Pakai, thinglhang vum kolsel a lhai lele ahi. Nahetna chu la Pakai, driver pa jong afail thei ahin, engine jong afail thei ahi ti chu, Pakai Jesu chu baby nursery class a kai banga nangin nahil jing ahi. Hia leiset chunga ithacholna ho hi, hello kihetsah hi thacholna ahi. Nungah ho hoi a hoimo kihoisah nu jong kha chol a chol ahi ne. Ipi ham tile, hoilou, hoina dinga hung kihabol chu ha ahi ne. Guljang pena chen kiti tabang ahi a punishment ahah dan chu na. Kei thengtah kakihoisah kha lou e, ajeh chu kahoi kakihe ding e. Khat khat in kathusei ngai jin, oi pu nathusei hi kangai a le, nakiletsah tuh vale tin kei, akiletsah kahipoi, alen kahe, kati ne. Pathen thangvah in um hen. Hia tunia hi, facing the storm, twipi kinong toh kimaito kiti hi, koimachan adeilou, solchah hon taona khat anei chu, "Lord, increase my faith," katahsanna khansah in ti hi, ataonau ahin, ataonau hi Pathen in adonbutna hi, twipi kinong lah hi, atol lut ahi ne, hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Lhagao a napilhin nom a, lhagao a nakhantou nom a ahile, hahsatna genthei tamtah na insunga hung lhung ding ahi, kigon. Anomsa cha. Tua U Ngamboi jong hi, gangtah a leiset hinkho dalha a che ahi ne, kei a dinga lhagao lama ka mentor ahi ne. Kahung pen tha tha hi, U Ngamboi in eilamkai a, ka o ma ana ngai in tin kiphatseina lou a, ka o hi kisuhthou ahi chu. Hechong toh kakidei lai a chu, mobile a kakihou lhon le, kalim vang chu amu lou in, ka o chu angainom mong mong chu. Nathusei hi, na smart mong mong e ti. Ken jong nasei khai kati. Hallelujah. La. Kei nungah ho hi kagol lhon lai kahel lou chu. Kakivoppi tapou chun eingai jeng chu. Ipi ham magnet khat vang kanei dan chu. Sapte thusei le magnet, magnetic force khat vang chu kanei dan. Pathen thilpeh chu la na. Konkhat chun ipi ham, nungah hel lai le, asuh lunghang chu. Kei nungah lunghang tah khat jong chu phatah tah a, anung kajui a le, eingai jeng hi chu. Nungah ho hi ken hel kham kasah lou chu. Kakingaisah tho le, letter peh peh ngai lou chu. Hapta khat iche dau jong le gong suh jeng ahi chu. Umdan chu kati e. Pathen cha kihina chu, akismart dan chu kaga sei nom ahi na. Hia chu ka smart e kati na ahipon. I Pakai pau hi a smart dan kasei nom ahi. Mihem hi Pathen in, Pathen lim a asem ahin, Pathen tobang bang a asem ahin, hichu chu divine blueprint ahi ne. Mi tamtah in ihinkho uva, ingapchat lal ngan u, hahsa isah ngan u, ilunglal ngan u hi, ipi jeh a jo lou ham, ilunglal jeh ahi. Ilunglal jeh ahi. Mi thase kiti chu jingkah la thou jou lou ahi. Pung 8 le, pung 8 ang lou le, pung 9 le, pung 10 le. Achai chai na nilhah lang kai khu, good evening ti da, good morning ti dam sei ji um talou ahi. Mihem postpone a kichem sese hi mi thase ahi ne. Ngapchat le. Hilou ham. Sei Johan katahsan nau khansah na tia hi, twikhanglenpi kinong lah hi Pakai Jesu hin, atol lutna, ama nomtah imu ahi, hallelujah. Ipi a Pathen hitia abol ham, kei kapan louva, kei kaimut nai le, nangho nabol diu, kei kathodoh a, nangho naimut uva ahile, ken kong katol ding, ken kaboipi ding tina chu. Tuna jong hi, Pathen natahsan lou ahile, nahinkhoa, ima jouse nang nabol ding, Pathen natahsan ahile, nang nakicholnga ding, Pathen natoh ding. Hallelujah. Tua nangho Bijang nupi ho hi nahat behseh uva, Jesun nangho nangansei u ta chu. Namai kha uva hi. Hilou ham. Insunga le chal nabol le nanu, Pathen lungsetna jal a kei kaha pan ma in chen u hi ipi simdoh uva hi. Najipan ma asei le, nanu toh kakichenna pan a in chen a hi lolhinna hung ahi. Nanu vanga in jong kisadoh ahi. Nanu vanga, tile cha pan a khu Pathen pa lunghanga, nalimsah dau le, thoukang jong nathoh la lou chu. Bible hi bana chun Pakai ho lama pan le koima eidou thei diu tina chu ipi ham tile Pathen apan ahile twipi kinong jongle na ijat nei jongle chun, ching hih jongle chun, ngol jongle chun, lekha them hih jongle chun, talent nei hih jongle chun, aboi poi, kei version was, Jesus is more than enough. Jesu hi abulhing seh le kati chu, hallelujah. Jongle kei hi ijakai hen ni ngaito mi le ti. Bible agilgil ho. Eden hon a Pakai Jesu Christan, Eden hon a chu ipi khoh tah Pathen in, neh lou ding thingphung chu atu ham ti ho bou chu nidong hih tau ken kahet lou. A Jesu thingphung asem pat na ho committee a kajao lou chu kei. Mi khat in ma, phalasi le BA, MA chai ta Guwahati a student khat, oi pu, Adam le Eve khu, amani seh seh Pathen asem ahin, aji ding ho hoi langa aga pui ham ti ken, mopuina a kajao e kati. Hallelujah. Angol na ya, mopuina jao lou khat nadoh ham. Imacha helou khat nadoh ahile, adongpa hi imacha helou pa sanga ngol jo ne kati. Amen. Tuna mihem natahsan thei a, political leader natahsan thei a, najinu thusei natahsan thei a, vannoi leiset a, kol le vai thusei natahsan a, sum le pai bou natahsan thei a, Pathen thusei natahsan thei lou va ahile, mingol kahi ti nakisumil lou ding. Amen. Jesu Christan lesson apeh u ahi. Kei imung katin, nahon twipi kinong hi face bol tauvin ati hi. Peter apang jou pon e, Pathen thangvah un. Hallelujah. Tunin sum ijat hao jongle chun cancer navei tengle sum pang jou lou ahi. Pathen thangvah un. Nao insunga dinga cancer chu thunderstorm ta chu la, amen. Hello. Najipa phat jouse dammo chu nanga dinga chu twipi kinong ahi. Hallelujah. Nachapa lekha them thei lou. Hichong chu kei a dinga twipi kinong ahi. He, kachate lekha them la khat cha um lou, sum hol thei la um lou. Apa cha va neo le KG 5 nga neo. Sum hol thei la um lou. Ipi kati diu tam. Kum 10 jou lang teng le vang, ai ba kilo de he. Khutdoh a va le le mai de he. Ti chu chu ipi ham nachate navet jeh a nasei ahi. Amen. Tuna Peter hi kicha hi, ibola kicha ham, twipi kinong avet jeh a kicha hi, sopite ho. Thil hi aling thei, along thei, lungvaina thei ve hin, thingphung a ikal teng le, chunglang ivet le kilungvai lou, noilang ivet le lungvai ahi. Tuna Christian tamtah hin, chunglam kivet talouva, noilam ivet jeh uva, ilung u vai gam ahitai. Hallelujah. Ipi asem nam lamkai hon, Pathen koma hatao tauvin, lamkai pha ipeh na diu va, tao de he. Ka eh hi lamkai pha. Ka jachat chu lamkai pha. Lamkai phapen Pathen chapa Jesun apa in asol a, hiche lamkai pa, i veng sung le, i nam sung le, i community uva, lamkai a kilheng lou, lamkai a kitung lou, nungah in jong, gollhang in jong, minu mipa in jong, Jesu lamkai phapen, Pathen in asol a, i hinkho uva ama lamkai lou, aboi hilam. Amen. Ahi dan dan a Jesu thalheng a, lamkai phatna dinga ta nampi taona pakha he pa. Ka Pathen. MLA ho ka vet le, o ka nam u aboi tai. O pakha he pa. Lamkai pha nei pe ve. Ta kan, ko bu mo la ho kan. Sumkon kan mu su, a um poi. Kan. Ibola, a um lou na thu mu ham. Pathen thangvah in um. A um lou a kihol a kimu ngai lou ahi. Amen. Kei vang lamkai pha ka hol poi. Leader pha ka hol poi, pa pha ka hol poi. Nupi camp ka bol a, nupi ho a. Na dei dei kithum un, pastor sol a Pathen la cha kai. Ka thum jouse Pathen na pe ding kati la mo, dei jouse kisim. Khat cha na pe pouvinte, na lunggel u khat cha la dam he kati chu. Amasa chu, na thum jouseu, ka taopi ding, na pe ding kati. Ka ga kinepsah la vo he nu. Prayer request chu tam behseh khat cha ka baihat talou. Ale nupi khat chun la sa pon chu pak, oi pu, theng theng a minu khat hing na hin, chapa jong tamtah kinei, chanu jong kinei hin, jipha amu na ding uvin nei taopi tei tei in ken, jipha um poi. Hallelujah. Jipha thum sese hi, ajipa gam thil a tabang amu teitei chu. Amen. Leiset chunga apha thum hin, Pathen leiset chunga apha akoi lou ahitai. Ipi jeh a ham tile, vannoi leiset hi khatcha aphamo ana um lou ahin, mihem akiphat talou phatna chu, apha lama kimang khatcha um talou ahi. Athah beh a nanpeh ding um talou ahi. Pathen thangvah in um. Peter ibola lungling lau ham? Ibola hiche kong sung hi boina hung lhung ham? Boina hung lhung ahipoi. Peter in agel khel ahi. Hallelujah. Amen. Twipi kinong lam avet ji ahi. Tuna hung ilungneona chu chu ahi. Gollhang tamtah nungah hoitah khat nahel in, anop lou phat nalung aneo uvin ahi. Nungah nu navet jeh a nalungneo ahi. Jesu vet le chun nalungneo lou ding. Amen. Nangho le nungah nahel, nungah koma nachan nungah nahel u hin, ken Jesu koma kaga hel ahi. Ajeh chu nungah kei a dinga pha chu Jesu koma um ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Gollhang ho kimelchih to. Nangho neiman uva, kalungset a nivei neikou phat uva chu thuguh kana seidoh ahi chu na. Jesu koma ihol ding ahi. Ajeh chu Pathen a kon jouse apha ahi. Ajeh chu Pathen hi pha ahi. Vannoi leiset a mi pha umlou ahi. MLA ja lhengdoh jongle ven MLA pa jong phalou ding. Election kon teng le pha uvin tin, akaidoh teng le khatcha phalou ding. Angai nahi, Thangkim MLA nga nahi nahi. Thangkim ho chu mi a colour kikhel khel jing ahi nahi. Hello ham. Leiset chunga hi ipi ham tunia hi problem focus hi. Inam u hi kavet le boina hi focus uvin ahi. Unity dei uvin, unity focus uvin, unite ibol thei pa Pathen kifocus lou ve. Sum idei uvin, sum neipa kifocus lou ve, iboina u ahi. Hallelujah. Damtheina nei din, asudampa ifocus pouvin ahi. Hiche chu iboina u ahi. Amen. Hello ham. Dinam kasei hi. Dina sa lou le kimakhan le kichai chu le pi kho. Hello ham. Hiche chu ahi nei sopite ho. Hiche Peter in ipi avet nam? Ipi amit hi, amit na ipi avet nam? Twipi kinong gimnei tah amu phat na alungneo ahi. Anina twi hung lut pa chu avet le alungneo ahi. Ahile twipi hung lut ta, Jesu khang lou ahi. Twi in Jesu asukhang poi. Twipi kinong in Jesu asukhang poi. Ahi chu, hiche jouse sukhang dinga hi, mihem tailou Pathen in vannoi leiset a, Pathen toh kihou dinga qualified abol hi mihem seh seh ahi, Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Tunia kakipana khat hi, nimu neo uvin lang, nimu sa jongle chun Pathen in solal eihoupi pai kakipana hi chu. Hallelujah. Tuin mi jouse Modi in ahoupi lou chu. Ahoupi dingin jing le ticket kilan le kache tang o. Modi in chance napeh lou ding chu. Tao jongle chun namu lou ding chu. Gan hon, कौन सा मिलना है? Tile, Modi मिलना है. Tile, na phelep ta sa, abeh pu sat ding ne. Prime Minister Modi in ahou ding mi kiti chu mo mi hilou ahi. Hallelujah. Ahile Pathen vang hin, twikhanglen jong ahoupi poi, sa le nga jong ahoupi poi, ju le va jong ahoupi lou ahi. Mihem in ama lim a asem, mihem hin Pathen koma thu asei tokah a, Pathen na atoh lou ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Sopite ho, tuni jan hin Peter tabang atam in i gamsung. La, Mosi kapachat ahi, Israel te apui thei tapon ahi. Israel te hi anah tah uvin, alou chel uvin, koima sei ngai tapouvin, akiphin uvin, alungna uvin, Mosi chunga complain ahao ahao ahi. Mosi mipite adonbut poi, Pathen thangvah in um hen. Sinai mol ajot ahi, hallelujah. Problem, hahsatna ho aboipi poi. Acha dammona aboipi poi. Anu apa neiset aboipi poi. Pathen koma achen ahi, hallelujah. Hijeh chun tuna kasei nom pen tah chu, na insunga ipi boina natoh am, lhepna natoh am, lhepna itobang in len toh jong chun, Pathen sanga len lhepna umlou ahi. Hahsatna ijat um jongle, Pathen in alona jeh a hetlou hahsatna umlou ahi. Natna itobang gim nei jongle, Pathen chapa Jesu Christa dingin ahahsa pon ahi. Hijeh a chu Abraham ateh nunga Isaac ahung pen kona hi Sarah koma athu asei le Sarah nui ahi. Tua kiteh ta, kivui ta. Hichu chu hiti thei ding ham? Pathen a adonbut a chu, nothing is too difficult for God. Pathen a ding imacha hahsa poi ti ahi, Pathen thangvah. Hallelujah. Tunia namasang uva ding solar jong hi paralyze kahi nahi. 1987 a chu paralyze kahi nahi. Kakeh lang khat in kho ahetlou, kalu lang sehseh hi Pathen in katao theina ding le lung kagel theina dinga, kachung lang sehseh ahin sa, anoi lang sehseh chat talou ahi. Jun le eh, che lam hetalou kahi. Mi jouse di kano atao jousen, Solal vang sot talou ding ahi, ati chu. Kadamna dinga tao dia kikou kou a, atao jousen guarantee pe a idalhah u ahi, kibolna jong hi aji jam lou. Amen. Kei hi kavangphat le khan hi, kaneo a pat a koiman eiboipi lou chu. Matric kafail a kapan kingah doh tan. Mi pon nate ati chu. Kei jong hepa matric fail jeh a hi bong kisuh ham kati. Kapa chu kati. Matric jong najo lou ding. Phai napha hi gamla pen ahi. Phai a nahung kinungle ding, loi nung najui ding, bong nung najui ding ati. Loi phaten kichin in. Bong phaten kichin in. Kapa vision chu phai chu gamla pen chu. Never. Kapa koma sappao katho chu. Hepa, failure is not final. Kathempoi ti kahe. Kathemmona hi examiner ho jousen ahe ding. Manipur government board a tou jousen Solal Touthang kiti pa hi athempoi ti hi a confirm u ahitai. Hallelujah. Ahivang van Pathen isempan Solal matric na fail hi nakichai nai ti pa hi Tarangkol a hung hi lai kati. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Hoiya kona kalah ham? My faith speak. Katahsan nan thu asei ahi. Ipi kavetna kasei ham? Katahsan pa Jesu kavetna kasei ahi. Kasei phat in Pathen aum thim pon ahi. Hallelujah. Amen. Mihem akah a, mihem in a problem jeh a mitlhi longa Pathen koma akah teng le, van Pathen hi thipbeh a um khalou ahi. Ajeh chu, lhasamte, boina hahsatna tohte a dinga kisung jing Pathen ahi. Hallelujah. Psalm 50:15 chun, "Call unto me in times of trouble." Hahsat gentheina nathoh teng le, hahsatna mun a chun, gentheina mun a chun, lungdonna mun a chun, lunggimna mun a chun, lhahdahna mun a chun, ahilouleh manthahna mun a chun, neihin kouvin, akichai naipoi. I will. Sappao a chu, "I will," ken kabol ding ti chu. Taiboina hi, "You will" hi chu. Nang nabol bol jeh hi, nalim jong man thei talou. Nungah ho jong nungah toh kilou gam talou. Boicha a nanei tam toh, "Oi pu, nungah kahi," ti. Ti si nam chu. Wa. Nungah tamtah kahou khel chu. Boinu nao ijat nanei ta tile, talom lom a, pu val ho, nungah kahe ti. Ila ha. Alim chu nupi toh kilou ta. Ipi jeh ham sopi teho. Bible in asei chu. Psalm 34 verse 5 i vet le, Pakai mai ve ho chu, amai vahseh ding ahi, amai jum lou ding ahi, ti chu. Hallelujah. Amai ajum be lou ding ti chu, ipi atina ham. Pathen tahsanna nei ho, Pathen mai ve ho, Pathen a kingai ho, Pathen kou ho chu, iti jongle, molpho lou ding ahi tina ahi, Pathen thangvah in um hen. Hiche lai mun chu hi tuna facing the impossible, ahithei lou ding. Ibola ahithei lou ding hi, hithei ham tile, Pathen a dingin ahithei lou aumpoi tina chu. Pathen dictionary a hi kajou poi, kalal tai, give up kabol tai, hiche vang alona jeh kahepoi, nahon alo lo kilo taven, alona jeh kahepoi, ti umlou chu, hallelujah. Pathen pa chu, no surrender, no retreat ti chu. Nahet uva? No surrender, no retreat. Mihem chu mi kama ki surrender ahi. Thingnoi mi masanga kipao ngam lou. Ahilou le huipi masanga, ling kiho pat a. Cancer masanga koimacha pao ngam lou ahi. Kapa hi dam ding ahi, ti ngam kim lou ahi. Kanu hi mathum lou ding ahi, kiti ngam lou ahi. Elbai khat lama jot ding ahi, kiti ngam lou ahi. Thilha vang khat chun, imathum lou ding ahi, kiti ngam lou ahi. Pathen vang chun ati lou ahi. Hallelujah. Luke bung 1 chu vele chun chang 37 a chu, "With God, nothing impossible," tina ahi. Joseph in Egypt gam a minister khat a hung kaidoh jong hi, achate, chuteng le asopi ho, apa, anu a dinga hithei lou ve. Mang neipa dinga hithei. Joseph ibola Egypt gam a lentah a hung sohdoh ham itile, he believe his faith. Aman mang anei chu, atahsan ahi, atahsan ding u Egypt gam a ajohdoh a jong chu ama dinga boi lou ahi. Ipi a boi lou ham? Genesis 39 verse 4 i vet na le, because he walked with God. Pathen toh akilha kang poi ti chu Pathen thangvah. Amen. Tuna jong ka vet na le, meithai tamtah insung hi, meithai le ho sanga lolhing chu ipi jeh ham, Pathen a kingat jeh chu. Kavar kholam te ho lolhin jong i vet na le, meithai dinga lolhin ho i vet na le, Pathen a na kingai chu. Mihem Pathen a kingai kha, phat jouse, lungdon ni, hahsatna, lolsamna, kipatdoh a, dingdoh kit na, chi teitei, Pakai a panai le ka jo ding nai, Pakai a panai le hithei ding ahi, Pakai a panai le hiche hithei teitei ding tia, ahithei louna ding ngaito lou, ahithei louna ding thu seilou ho hi. Pathen in khatcha molpho sah lou hi Pathen thangvah in um hen. Hichun tuni hin, ima jouse, ahimo jouse hi, hithei dinga, lam na jot nom a, ahilou le passing through the storm, twipi kinong chu na galkai nom a ahile, na thahatna na galkai lou ding ahi sopite ho. Mi pengthah ho hin, hepna twipi kinong ijat hijongle, anoh galkai diu ahi, ahi chu i Pathen pau hi, twipi kinong lah a, akilhonpi ho, dalha theilou Pakai ahi nahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Isaiah bung 43 chang 4 na vet na le, nangin twi na pal ding ahin, twi na lhoh lou ding ahin, mei na pal ding ahin, mei na kahvam lou ding ahi. Ajeh chu, ajeh um in ahi, ajeh chu keiman nangma ka lhonpi, ti chu. Hallelujah. Amen. 19 ijat a hepatitis B vaccination Government of India in ahin phon jal a New Lamlen a mi jouse queue a sao tah tah kigol a hepatitis B kichatna chu injection kikah bou ve. Hello ha. Kei insung ahin phatan, Solal pastor ho jong akikap tauvin, nang jong nakikap lou dem tile. Kikap da ta. Kalunggim lou dan chu kahao chu, kikap da ta. Leiset a um nei chu, mo penpen hi ta. Ipi ham kicha chu. Hepatitis akichana, Pathen thahatna tahsan lou chu hepatitis sanga khoh jo ahi chu. Ijat vaccine kibol jongle chun, vaccine kibol in hepatitis in natongkha hijongle, Pathen in nang hinkho hi suten tange tile, tata khat natahsa le hepatitis kap jongle chun kal lou khola. Na vaccination na chapa, na pa chon in ijat Vel vel in ka kap lou, tata na del pha a damsel a hung ding doh ka het lou. Ahile tatan talou na dinga vaccination um kit nam ham? Ha? Bullet proof vaccination na ja kha ve. A um le ka kikap de he. Thingnoi mi ho masang ka nop nop ka seina dinga. Bullet proof ba kihi le ka te nop di dan hi na. La ha. Gollhang hoi, na kap tha. A kap le meichang le le na, a kap pa chalpang a se. Isu si pi ka kichat. Tua hi ka vaccination khat ken ka het chu. Coated with the blood. Jesu Christa thisan a coated ka hi. Jesu Christa thisan a kivon ka hi. Ken leiset a vaccination sanga na sei uva khat chu. The blood of the Lamb. Jesu Christa thisan. Israel te suhchatna galkaina chu ipi ham? Thisan ahi. Hallelujah. Amen. Hijeh chun tunia hi, itobang twipi kinong lah hi Pathen in nan twi lhun le kicha hih in, twipi kinong ve hih in. Ajeh chu kilin jeh a chu na lungvai ding ahi. Ajeh chu twipi chu kinong cheh cheh a chu na lungvai ding ahi. Na het ding ahi. Vanleng a jong khu mi kon khat in noi lang a vet le kichan tin, hello cadet, hello cadet. Noi lang vet tin kicha tah in um ve to. I vet da la pha jing ahi chu. Kei le vanleng a ka tou le, air hostess ho sese ka vet vet jing ahi chu. Kei ka lunggel kisu hi chu. Vet dinga kilom ho ho ka vet ahi chu. Langa che le ka vet, langa che le ka vet. He song toh ka kilhon teng le vang ka ha bol lou pi chu. Ahi chu, numei ho hi alung neo ji uvin tin. Ipi na vet vet ham? Vet di ho ka vet ahi. Amin passenger ho jouse vet dinga amaho jong hoitah kisem uva. Hello ha. Bahara jong khujat kipia. Vet lou a mo koi di chu. Pamai lou. Pamai ka sa chu. Si ka vet di chu. A vet men jong kipe chu la. Amen. Cheu teng le, ka dangchah jong le, ka meh ji chu. Ka lungdon hi vanleng a ka len popo le, ka dangchah dihset ve tu. Ipi ham tin air hostess ho ka sol nom ahi chu. La. Sap pao nal diva kita, "Why don't you fetch me with a cup of water?" Ka. Ei mi ha se, "Can you give me a drink?" Churachandpur ho soi le kan. "Why don't you give me one cup of water? Can you give me one cup of water?" So, as kisei talou chu, air hostess lo mai tho tile, "Why don't you fetch me with a cup of water?" Tole chu, ko gel dan chu, chipa vang hi, foreign gam a kona hung hinte ati u chu. Ilim i vet le, Somalia gam a ho toh kikilou. Ama isei dan chu le smart tah a kisei kit u chu. Ka sei nom pen tah chu leiset jeng a jong hi ve ta. Lunggimna thei um ahile gel hih in. Lungdonna thei um ahile gel hih in. Chuteng lungnatna thei um ahile gel hih in. Chuteng le lungkhamna thei um ahile gel hih in. Vaichan lang genthei in lang hahsatna jat toh jong le chun na BP nemna thei, na BP sanna thei um ahile gel na thong o. Ajana kijen. Kei la di, ka fail lai jong chu, hiche pa hi mi lou ding ahi ti ka gel lou chu. Na fail in Solal, mi seng u te le, matenga pass o nan khal ding ahi, ka ti ti chu. Hiche chu ipi ham ti le by faith a ka sei chu. Amen. Tu chunga pengthah pa te ho jong. Taona mol a pengthah pa te ho na gel ding chu. Kei hi lhu thei lou ding ka hi. Kei hi ka machal ding ahi. Kei hi ka lolhin ding ahi. Kei hin gal ka jo ding ahi. Ipi jeh ham, ka tahsan pa Jesu hi jolal neilou pa ahi nati kalse chu. Na galkai lalna ding mong mong um talou ahi. Pathen thangvah in um hen. Leiset chunga hi Pathen in bolmo neilou ahi. Bolmo neilou dan, alet dan dan. Twipi kinong kiti hi vannoi leiset a koiman akham lou ahi, Jesun aphoh thip ahi. Hallelujah. Government in jong tsunami akham jou lou ahi. American government, Europe government, Asian government, tsunami ahung a chu police hon alona jeh lou chu la. Meipum a ga kah ma tang thei lou chu. Amen. AK-47 tui sang le nasa ga lo khum a. Kinu to di hi nai sai lou chu. Iti lo khum e la chun tui noi langa. Ka thi hing ti chu. Pathen thangvah in um hen. Mihem in akichat alon ahi hetlou hi, Peter le aloi ho amusah nom jeh a, twipi kinong lah a, apuilut ahi, ipi a apuilut ham, atoukhompi pa Jesu hi, Jesu maimai ahipon, van le leiset, ijakai in athu angai pa, lenglal a la anei pa ahi ti introduce abol nom ahi, hallelujah, Pathen thangvah in. Nungah hoimo thima kihou le lungdong hih tapoi. Naphung nachang in kasem nailou piu chu. Nasempa koma chen lang, hepa, ahibang kilou dem na ahi ta, nei sem ahin. Nalo lo neilon tile chun, aji ji um ahi chu. Ken bon akham kham a na. Nanu chong u kamu a le na. Nangho da ja lou chu la na. Hello? Leiset chunga alham a jing khat jam lou chu. Milham a kiti ho hi agelkhel ho. Milham a kiti ho hi Pathen donlou ho. Milham a kiti chu koi ham tile Pathen ngaisah lou ho. Milham a chu koi ham, mi kingolsah ho. Milham a chu koi ham. Ha? Khamna thei a lom ho. Pathen donseh lou ho bou lham a tin. Pathen hete ding kiti lham a na ding umlou ahi. Solal bung 1 chang 2 kaseipeh nai. Hia chun tuni hin. Twipi kinong lampa boipi hin. Pakai Jesun twipi kinong aboipi masangin. Hallelujah. Nomtah in neimu nahi. Ipi tina ham. Natahsan pa hi. Twipi kinong sanga nasa jo ahi ti hi. Nasuhmil lou ding kadei. Hallelujah. Thoukang ho, thipbeh a koi thin Egypt gam a. Thoukang vaise ho, Goshen gam a, thoukang vaise khat chang lang thei lou chu, ipi anam tile, Goshen a chu, Pakai Israel te achenpi a, aumpina gam ahi jeh chu, thousi vaibung khat chang leng lou ahi. Mu athim jongle, Goshen gam thim lou ahi. Khaukho te alan jongle, Goshen gam lang lou ahi. Cheu teng le, thi gamna ahung jongle, Goshen gam a thi gamna hung long lou ahi. Thisan twikol jouse, thisan asoh a chu, Goshen gam twikol ho khat cha thisan soh lou ahi. Pathen thangvah in um hen. Hilai ham sopite ho. Ipi ham. Pathen in Egypt mipa koma asei chu la Pharaoh koma. On that day, this will be a sign to you. Nanga dinga melchihna hiding ahi. I will make a distinction between my people and your people. Namite le kamite kiti hi. Kakimatsah lou hel ding ahi. Akikhetna, akibat louna kakoi ding ahi ati chu. Hallelujah. Amen. Cheu teng le Pharaoh nangin nahet diu chu. Hiche Goshen gam a hin Pakai keima kacheng e ti hi nahetdoh ding ahi ti chu. Hallelujah. Ibola twipi kinong ham. Twipi kong dang jouse alhon nauve. Kong dang jouse chu twiin sum hen lang huipin suboi jongle. Jesu touna kong chu aboi jou poi. Ajeh chu twikhanglen neipa kong ahi. Hallelujah. Amen. Tuna nanga Jesu achena, keiya Jesu achena ahile, ipi a boi ding. Kong dang jouse boi intin, nang naboi lou ding ahi. Manipur boi intin, Solal boi lou ding. Gamdang boi intin, nang naboi lou ding ahi. Ajeh chu Pakai ama tah nang nachenpi hilou ham. Amin Emmanuel itiu hilou ham. Hilou ham. Ahi dan dan Emmanuel Pakai, nati jiu lou ham. Pathen in eiumpi ve tina hi chu la Emmanuel chu. Pathen in eichenpi tina hi chu la Amen. Pathen in eilhonpi tina hi chu la Amen. Pathen in eipanpi tina hi chu la Emmanuel chu. Pathen in napanpi lou koi um a. Meilhei atao lou, kol atao lou ho jong. Pathen in lungsetna noiya koi a. Gu jong kibangchan a jusa, hu jong kibangchan a nusa a. Leiset linga kiho jongle boncha kiho chu la. Ahivanga thilsoh outcome vang kibang lou chu. Pathen mite chenna ho vang hi. Pathen in atumbeh abol chu. Tsunami hunga Chennai a Pathen thilbol chu kidang chu la twikhanglen panga Transworld Radio, telecast kimolna, broadcast kibolna, vannoi leiset pumpia Pathen thu kithehjalna twikhanglen pang tah chu radio station um ahi chu. Tsunami ahunga chu kol ho lungdonna chu tsunami chun Transworld Radio station chu apel ahi chu. Sangtah apel ahi chu akidan dan chu. Kol hilai a thilsoh mo jouse chu apetpet a Christian hi ahi Pathen thangvah in um hen. Jesu Masih, Jesu Masih, Lord Jesus ta Pathen koma kisurrender top mai u Pathen thangvah in um hen. Ajeh chu tsunami twi kinong chun Transworld Radio chu apel ahi. Hallelujah. Eiho Manipur ho tahsan ho hi, thil ho jong an nuijat dan ti chu la. Alhem dinga bia ho ahung ahile, alhep masang in abonchauvin, akichauvin, ajun ache phat uvin, lhep da taute, kilhem hina bon hibanga kichat u le, lhep lou ding ahitai tin adalhai. La. Kei la ka imut kon te thil hoi a. Oh, Pathen chapa Jesu, asol a limu rei te, nalo lo hung kilo ve te lo, detmo um pa ta i dalha. Pathen thangvah um hen. Thil ho aching aching chu Pathen chate hi alon ijeh lou. Ipi a alon ijeh lou ham, Pathen chate chu Pathen lhagao vin aumpi chu. Amen. Tuni janin Christian ihinau kum asot ta, centenary imang tauve. Hiche chu Pathen in kauna abol ahipoi sopite ho. Tunin natahsan na hi dettah a, nitin a navet hi koi navetna hinkho naman ham? Ibola nalungdong ham? Ibola nalungkham ham? Ibola nakichat ham? Ibola lhepna nakichat ham? Ibola lhepna najo lou ham? Ibola vaichat nakichat ham? Ibola natgenthei nakichat ham? Hiche twipi kino maimai ahipouve. I Pakaipa hi Lord of all sickness, natna jouse Pakai hi, boina jouse Pakai hi, iva jouse chunga Pakai hi. Isaiah 66 verse 1 in, van nakhe, van natouna, leiset nakeng ngapna tina ahi. Ikhut beng tele, van natouna, leiset nakeng ngapna. Leiset keng ngapna tile, twikhanglen jong chu Jesu keng ngapna hita chu, hallelujah, amen. Asender ngapna maimai ahi, biang ho, kimel chiuvin. Hallelujah. Leiset akeng ngapna le, khatvei akhut to tat jongle, changseh mai kisep diu. Tua jong Bible in asei le Matthew 24, lingpi kihot ding chu, lingpi kihot lou lai chu. Tua hi insonga nomtah cheng sese hi, nomtah tah jing natho lou jeh a, lingpi ahung kihot teng le, thingpeh in a cheng sese khun la kasah diu chu. Anom e, anom e, anom e, anom e, Pakai, habol, habol, hepa. Habol in, habol in, habol in. Pathen thangvah un hen. Na ochat phen thei chun, nikho khat teng le avaicha pen, tahsan a hat te ana ochat nalai ding ahi. Leiset a lungthim phutdat lou ho ana ochat kit ding ahi. Cheu teng le chun, leiset a thilsoh jouse chu mi dinga kichatna hi tin, tahsan chate dinga, Pakai thilbol theina loupi tah ahung lhun teng le, Pakai, thank you Lord. Na thusei aguilhung tai Pathen, nang kathangvah e ati ding chu, hallelujah. Hiche khu kahetna kei jong in duhdah kahasah lou. Lang gola ko, ijemtah achim jongle pon na behseh lou ding aho. Hechong toh, kabak kabak a kakisah lhon. Vangpha nam dan chu Lamka lang ho kagoi kit lhon le, in thah toh kilou ding, phatah tah vai chu, go jouse le vai chu. Abat jong khu akijanna khat um a chu, kan ko va, ko operation na. Kakitho to va, bel choi loi, kong choi loi, go va kado la, kakitah to lah lah jing. Ya, go hung vet popo le keiho dinga chu romantic hour hita chu. Sana kijan. Aha. Chea chu kaloinu koma, chong Pathen kingai u. Numei gilou kiti in va toh kiti kahin, nang jong hiche bang hin vachet sun hih in ta. Isei kit le kijen dan dan chu hi vam lou. Ama seminar kabol khum jing ahi kati. Leiset chunga thilsoh jouse hi Pathen tahsan chate dinga entertainment ahi. Lunggimna ahipon, lungdonna ahipon, surprising ahipon, Pathen thangvahna ahi. Amen. Hijeh chun tunia hi Pakai Jesu a imut le boi ding, akhah le boi lou ding ahi. Nahinkho a Jesu na imutsah ahile, ibonchauva iboi ding. Jesu ahung thodoh na toh le iboi talou diu ahi. Na insunga nanupa lhon hatah a napan lhon le, Jesu pang lou ding. Nangni phatecha natahsan a, nangni nakicholnga lhon le, Jesu kicholnga lou ding. Hijeh chun facing the impossible. Ahithei lou kiti hi, kimaitopi dingin kigo ute. Campers ho, phat jouse a itaose le, thasetna na Pakai, lhepna jouse a, keiya konin daldoh. Kapute ho khat thinglhang langa sei chu la. Tupa, Satan hi among mong a ilhep lhep sang uva, aban hero aphalou mo. He pu, eini pu cha thulah nahi la vang chu hithei ding a, eini thu la che lou va, iba kilou da, lam ve nai ve ding mai chu la. Among mong a Pathen hi banga ingailu uva, ibola isugenthei diu ho hi, ahing hoina lai ham kati chu o. Aman hero aphal ham. Hoiya naho lang ho nageldoh ding chong chu, pute lah a jong Ukhrul district ho chu. Ukhrul lang ho hin mi akisei uva, Satan bol ding ho kisei uva, koi kaboipi hi chu. Ilhep lhep sangin ban hero le pha ahi ti jong chu, dia di chu. Nahet ding khat hi, Satan ijat um jongle, Pathen lunggim lou chu ihi nam ti alu asuhchip ta. Hallelujah. Genesis bung 3 chang 15 khu, numeinu chilhat nalu suhchip, asuhchip ta chu, cross a lu suhchip ta chu la, aleng hina kichai ta chu la, alenggam kichai ta chu la, athuneina um talou chu la, hallelujah. Matthew 10 verse 8 a che uvin lang, thilha nodoh uvin ati le, thilha chunga thuneina chu, solchah ho le tahsan chate apeh ta chu la. Eihon thilha ikichat u, doi cho ho ikichat u. Meilhei a kasei chu, nakhoigi jantar mantar a do sol lo, eingonda tharo, eiyengse kati. Loina jot sin ge e. Toro, toro. Ei jot sin ge kati. Cha jo ya ponga nga ngon nang ngau rek tu na ko ta ngau re, to, to, to. Ahi chu ka upa hi doi choi la, Kolgam a doi them pen pa koma jila hung doh a chu, boi, pengthah ho vang hi, bum kalhan, phun kasan in, doi kalhan, alon hi kahepoi ti hi, athem pen pa training school a hung pass ka upa in asei chu la, hallelujah. Aman sei jongle ka Bible in asei chu la, aman sei jongle ka Pakai pa in asei chu la, hallelujah. Vana leiya thunei neose, pan keima eipeh tai. Che uvin, thilha nodoh uvin. Kipana thupha lhangsam in, atahsan u Pa, Cha, Lhagao Theng min baptize bol in, seijui kasem un ti chu la. Hallelujah. Pasal pipi, upa pipi ke, khaini kongta khat jong jou lou kiti chu. Kanuina jeh chu. Niseh in ngol a kitao tauva, talap khat jong kijou lou. Ama beh nadel lele, nani a kikhai beh jongle pha kasa chu. Lamka la ho, nala sao le, nahin dan u kitoh lou chu. Khonga kikhat gang pou le, hung lhim jeng. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah. Tin tin, abat la don lou. Keiho venga naho toh kilou khat um chu la, masanga chu. Khonga kikhat popo le lhim paipai, ahivanga bongsa ju a kg lhim khalou ahi chu. Miho lungdong ahi chu. Langa, nu langa upa khat in, nalhim jong aphanai, nalasa jong aphanai, kg hin sulhing in. Amen. Kakithang a nathu kasei pon e. Pathen in eilhonpi uva ahitai, tahsan chate. Pathen thahat neichan uva ahitai. Pathen cha hi neichan uva ahitai. Namasanga twipi kino ho ibola Pathen in aphal ham? Ibola nadammo ding aphal ham? Ibola lhepna aphal ham? Ibola chetona aphal ham? Ibola lunggimna to ham? Ibola bandh blockade, political problem ho aphal ham? Pathen pa boilou ahi. Ajeh chu Pathen in alal khat cha umlou ahi. Hallelujah. Ajeh chu ahat dan chu van a touna leiset a keng. Isaiah 40:15 khu ivet nai le. Even a nation is just a drop of water in a bucket. Baltin sunga twi vet khat tabang hi nam khat e ti chu. Pathen a dinga abaida chu twi vet khat. Phat. Hallelujah. Amen. Dust on the scale. Shelphala chunga vutnat tabang ahi ti chu. Amen. Pathen in nam khat hi. 17 ivet nai le, you consider a nation worthless. Nangin nam khat hi ima ding jong nati ahipoi. Gal a kibolpi kham jong nasa ahipoi. Tun America ibola min akicha ham, super power. Ibola Russia te mi a challenge ngam ham, super power. Ibola China hon tua vannoi leiset America threat ana bol ngam ham, super power. Super, super. Eiho ahile, super pal, pal, pal. Hallelujah. Super mai mai ta chu, super pal, pal, pal. Amen. Hallelujah. Pathen thangvah in amen. America te bomb jong mehpil lou a koisah thei Pathen. Russia te bomb jong mehpil lou a button kipil lou a koi thei Pathen. Amen. A treasure meipum jouse aboncha keiya, vantil te pil lou a lhah thei Pathen. Hiche Pathen chun, vannoi leiset a thilsoh ho hi khatvei chang, lunggimna, lungkhamna, tijatna anei lou ahi. Hallelujah. Hiche chu seina ahi. 17 ipi asei em, second verse, second paragraph ma chu, less than nothing ti chu. Nam khat in nakichat, na super power a nakichat un, kei a dinga nothing, less than nothing, imacha lou sanga jong neo jo ti chu. Leiset chunga imacha lou sanga neo jo um em a? Ha? Simi sanga neo jo um am? Um talou ahi. Pathen lungsetna simi ten in dalha le kajam khapoi kei. Thinglhanga simi te katoh le kaneo lai kakhemset dan chu, kajun kathah khum le ta kasei chu, simi te naho dinga twikhanglen kipan dai tai ni kivet din kati. Kajun kathah. Kaneo lai kakisasa no hi. Damna di chi vang helou chu. Amen. Simi te chunga kakhanset dan chu. Mi lungmong tah hung kitol u, tangte lan poh diu toh. Nasatah kinem tah, amen, march past an bol u chu. Chulai tah ho kajun kaga athah khum lam ho, abon a pheng pheng a lhoh jing chu. Simi ten kajun athoh lal tah banga, Pathen lunghan nia hi koimacha pang jou lou ding, Pathen thangvah. Tahsan lou chu, natahsan lou jongle kasei goi lou ding. Natahsan lou jongle goi lou ding. Ahi chu, nathu kila lou hi ke. Adammo nom jouse, nakhut dong uva, adammo nom jouse. Adammo nom jouse. Nakhut dong uvo, adammo nom nom. Kataopi ding nai ve. Koimacha dammo nom kim lou chu. Ibola damsel a, idam thei lou ham, nathu ache poi ti ding chu. Hallelujah. Kei jong hi, neocha khat nai ta um den ding ahi, kakidei lou hel chu, ava, Solal thu che lou. Kei thu che lou. Kaloinu jong hi Solal toh kicheng nom lou hel e chu, hapta khat kap ahi chu. Ibola jou kisei da. Ideimo dan dan ta hi la. Akoma kam lou vai la lungleng jing hi chu. Ipi nabol mo hitam kihe talou. Ideimo dan hapta khat chu. Ipi vanga kei nei a hiche katoh ham. Hallelujah. Kagel bangin kahinkhoa thil alhung poi, ti chu ken. Nagel a che lou ji ahi, kati. Midang vang kahe na, nahon vang eidet mong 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 chu. Nang vang hi, Kuki nahipoi, Naga suna te nang di tongan bani, ti. Alungdon na jouse, bailam te tata keipi. Oya nang ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ? Ti, ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯥ ꯍꯪꯉꯣ kati. Kahet lou sese High Court langa kho kasol thuthu le. Pathen toh kihou thei lou din kihe chu la na. Chi hi ipi ti ti ngolna kiti lou, chihna hi chu. Kahepoi kiti lou ahi chu. Kahepoi ti le min noise chu. Na, lo hang, ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯅꯦ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯣ kiti chu. Pathen thangvah. Tuni olmo hita tuni. Leiset chunga nalunggel guilhung lou ding. Nachate chunga nalunggel guilhung lou ding. Nangma hinkho nagel tabanga thilsoh lou ding. Nabil jong nagel lou hela, phule louva, hung, kirek che ding. Nathilgon jouse aboncha keiya nagel lou lam tah che ding. Chule eimite jong kigel lou lam lam lama ichuh ding u. Hilou ham. 1993 a thilsoh ho jong chu ikigot man lou piu chu. Ikigot lou kah a God in ahin ha lou le na. Chai ho jouse hi mengche chuiya kigom khom thei lou te. In 100 jong cheng thei lou te. Tamenglong lang hile, Ukhrul lang hile, in 50 atam pen chu. Chiphat na, Naga ho AK-47, da da da, tile in hung tam ta hile ta hi. An hoi tup mu vana, hilou ham. Naga hon in hoi tup mu le ta hi, amahon, chuti lha tau te, Kuki ho hi kap kap mu le, kituh val de vai tai ta, full stop man um le ho a kai ho hi, ta i kituh mo kitau chu. Khulen ta, khoneo cha cha so ta chu. Hichu ipi ham, mihem hi eima chihna le pilna ahi, Twipi kinong hi, face ibol ahile, twipi kinong in ijo ding ahi, eihon ijo lou diu ahi. Twipi kinong jona ding chu, vannoi leiset boina jouse jona ding chu, twipi kinong lam boipi hinlang, aimupa hi sukhang in kati chu, hallelujah. Amen. Jesu a imu sot behseh ta, solchah khang a, Old Testament khang a, ijakai bol thei Pathen hi, ilah uva natoh louna, asot behseh tai, cheu tin Peter bangin sukhang taute kati chu. Amen. Hilou ham? Ipi ham sukhah kiti chu? Jesu hi Bible ven lang, taona mangin lang, Jesu vel a chun, Jesu gatham le chun ama hung thou ding ahi, ama natoh teng le. Sot tah eihon alona ji helou chu Pathen in. Thivin. Kichai e. Kei jong paralyze kahi a chu, New Lamlen jousen vui dinga bou hi. Mang nei jousen asei uva le Solal, tujan kamang anom poi, Solal hitante ati soh kei hi chu. Pathen kathangvah dan, iginmo sese ken igamai te. Kei pa la dam che che, dam che che. Thimo hela kau. Pathen thangvah lou. Chu kasei la kiletsah nei ngaito chu na. Kasun khat um ahi chu. Hallelujah. Gari tola khu ikoma khu mechanic khat ito uva le kei a mo lou chu. Tyre hu thei khat. Machine chungchang jouse hepa tah khun ito khom a le kho lou chu. Mong phung ita jong kho lou chu. E soi bani, soi bani ati chu. Chomkhat jou te la man ipi pen suhto le hung start thou thou chu na. Asem thei pa toh kilhon jeh chu lungmong chu la. Amen. Tuna hi Peter John te ho loi na het lou ahin, atoukhompi pau ahet lou chu. Tunia Pathen itahsan thei lou nau, Pathen a ikingai thei lou nau hi, Pathen ahina pa hi phatah tah a ihet lou jeh uve. Amen. Hijeh chun Peter in, Pakai, kathi gam diu na ima lou lou ham, tile, Pakai Jesu chu aimu nahi. Aimut pet tah ahi twipi hung kinong hi. Amen. Jesu ahung thou phat in, twipi kinong, kinong nalai a, nupi hon sei vo. Jesu ahung thoudoh phat na, twipi kinong nalai a. Ha? Ahile, Peter hi holoi hi, akichat nalai tauve. Hapa kipah u chu, hallelujah. Hapa kipah na ho hi, ha lunga lunggimna muna um ahi. Hapa kipana hi, hapa kipah louna muna um ahi. Eihon phat jouse thei jiu ta, nei kipah sah Pakai, nei kipah sah hepa, nei kipah sah tulai hi iti ham kapengthah jou a pat in. Masang le kakipana bang jong kachang jou tapoi Pa, nei kipah sah e, nei kipah sah. Bijang nupi a um chan tho kho va kei lang na. Na bu ne jouse bei de. Kajipa jong kipana thei mong mong aumpon, kachate kavet jongle kipana thei mong mong poi Pakai. Mihem hina in, mihem hina in. Mihem nang sese na jong koimacha bong soh ngap lou. Mihem kisoh kei. Mihem hina in Pakai kathoh jou tapon ahi. Kipah ding kati jongle kipana ding mong mong asoh pon ahi. Leiset a kipana ho hi namu a nakipah ahile baby class a nam nalai. Nursery class nalai. Nupi ho deh deh khat te, in hoitah khat nasah doh le kipana kha mitlhi tan apan kai toh. A testimony an sei uva pat a ken kaginmo ta chu. Hoiya hung kipan ham tile Henglep langa chen lai hung kipan ta be toh. Kapa uvin Henglep lai kachen lai uvin. Hola pon. Nikhat dih dih chu hol bor khat an poh le. Lampi a gul sum in akeng a chun. Pakai thusim ahi e, gul thusim ahi chu. Job hi ve tang akipana. Job in boina lenlen achate jong thi anei jouse mang chu. Ahivang Job in hiche hi Pathen avahchoi chu. Ibola vahchoi thei ham tile Job in ahet chu. Job hin a insunga thilsoh pa hi ave pon. Pakai ven ahi. Hallelujah. Job in leiset chunga athilma ho jouse kei a ahe tipoi, Pakai ahe tina ahi. Amen. Tuna kasei nom pen tah hi solchah hon ahet lou chu. Twipi kinong lai iti jongle Pathen in achate hi adalhah lou ding ti ana heu le kicha lou ding chu. Amen. Ven ichate hi nu ho, nute ding din guju ni ham hui nun nia khu. Lamlen a hung pan a ho chate huipi kinung in an lam ahile, achate hu akai talou chu, an lenpi tho u chu, apoh tho alenpi chu, mi nun bon acha huipi kinong la adalhah lou ahile, i Lalpa Jesu in iti boina le hahsatna muna chu, nacha nadalhah dem, imacha nahi lou ama nahet chu la. Hallelujah. Isaiah 14 and 15 a chu, minu nao noichet khat chun anao chu haimil thei ngailou ahi. Ijemtia ama nahaimil jongle, Oi Israel, ken vang nang kahaimil thei poi ti chu. Pathen thangvah in um hen. Hichun tuni hin Peter te ho akichat nau hi, tunin twi ichup ule kati ding hitam, tunin twikhanglen in eichup ule kathi gam diu ahitai. Tuni vang hi o, kaji kachate toh kakimuto talou ding, semthu ngen hi chu so chu. Nupi ho ding ding chu ahung dammo ahile, lhan lang, lhan mo la mo mo jeng chu semthu ahi chu. Ahi, hung boi che che be ta. He, tuchung kanet da he. Masanga kanet toh kilou poi. Masanga toh kilou lou ahile nep thah hi chu la. Athah thah. Von jong athah thah hi ding hilou. Nep jong athah thah namu til kipah ta o. Kaloinu hin thu nasei sao jep me. Ajeh chu, nahon neisei set diu hi ama hi, ei it val hi chu. Cha ken lam nahon neisei set na teitei diu hi kakipei kit hi chu. Ko kasa lou. Solal hi seiset na thi le, so na thi di ta chu. Pathen in twipi kinong lai Peter ho anodoh. Nahet ding khat chu, tuna na by heart ding khat chu, Jesu touna kong chu, twipi jat kinong jongle, van le leiset sempa le aneipa atou jeh a chu, twin alhumsah lou ding. Hallelujah. Neta vang. Pathen chate touna, Pathen in atoupi mite, achenpi mite chu, hepna le hahsatna, lhalhum lou ding ahi. Lhalhum lou ding ahi. Amen. Pathen thangvah in um hen. Tunia hi meithai ho jong a sakhi la. U Ngamboi thi ta, eineipi kipah sel a nui thei nalai Pathen thangvah in um hen. Keima meithai ho hi, ahung nui thei popo vai le, revival kachan. Kati tha chu, hallelujah. Amen. Lam. Ameithai ho, ampi pia, mi asiu siu ama, ameithai lou sese, kiu a ding sese, mai mang yang. Kalung dong. Bat su ta na kilo chu na mai su. Mi he me kisei va, kihoi lou vang ahi, i mai a lhei le hoi chu. Kei hoi ka kimu lou vang tai ka nal tho di chu. Ne he he vai ka mai le na. Mona, i hoi mona ka nui thei ta lou mi kiti chu. Lou pa ma jong ku to na kikhi nam ta lou. Ya. Gangte ho hi ka pachatna tah kha lou. Gangte hi tuni chan ka alungkham ka tu kha lou lai. Ne kihol thu jong khun na tot tot thei nalai chu ka lungdong. Rickshaw tor pa jong keng ko hui pa jong. Eh, khai. Lamlen a thi jouse kho boncha kitohna hi doh thei. Ken Gangte ho vang hi na pha ve kati. Damun meidil gei na pha chan gei kho tohna lai da kamu ai. Khai khai, talom lom. Thugen tuten agen, agen pa kha atak tak ahi ta ve ati va. Akoma jong kho tohna lai diu chu. Chute la len lut te jong le damun a lut so kho, nang jong na um mo, ati nalai diu chu. Khai, khai. Ginchak lou hile nang, nang le hilai na um jing mo, ati di chu. Det mo ma. Ahi, ahi, in koteu Gangte ho hi lekha them tam, abol thei tam, a incheng tam, chu ipi ham tile, apen thah jeh uva kasei poi mo. Atamjo a hi positive hiu chu. Negative lou chu mo. Lungdonna mun a hung tohna thei. Mithi na mun a hung aning lang khat na mi khat chu nui nui sah thei chu. Athi te dinga thola lam vanga, amaho dinga chu boi lou hile chu. Amen. Pathen thangvah in. Hijeh chun tuni jan phat na hi sopite ho. Pakai Jesu Christa touna kong chu twi a lhalhum lou ahi. I khut beng tele, Pathen thangvah le. Amen. Ka nung hin jui uvo le Pakai. Ka nung hin jui uvo Pakai. Nangma Lhagao a ka lungchang a na tou a, ka tipumpi hi vannoi leiset twipi kinong lah a touna kong a na man jeh in, kong dang lhalhum jongle na touna kong keima hi lhalhum lou ding kahi. Tahsan tah. Amen. Na sei hi tahsan. Ka sei hi tahsan tah. Pathen thu chu. Amen. Hallelujah. Midang lhalhum jongle kei lhalhum lou ding kahi. Ahi chu mi jousen atahsan hi sum ahi. Dangka ahi. Leiset nopsahna ahi. Ken ka tahsan pa vang, leiset ijakai thil jouse sempa le konna pa le ijakai bolthei pa nang ka son jeh in, midang lhalhum jongle Lal Jesu kei ka lhalhum lou ding nati tengle, thu chu na sei tengle, Pakai na ja hita, Pakai thipbeh um lou ding chu. Amen. Tun veleu chun, Peter holoi hin twipi kinong apho a thipbeh phat in, Pakai lam ave tauvin, Pathen thangvah in um hen. Jesu avet phat uvin, haphat in akipah uvin, Jesu na sei hi tahsan neokhat jong na nei lou. Where is your faith? Na tahsan na hoi ham ati chu. Amen. Hijeh chun i tahsan pau a ding hi imacha hi mong poi. Tunin jong lhepna jong i to diu ahi, hahsatna jong i to diu ahi. Abang kom le sum bei a i um diu ahi, abang le nelou a i um ding ahi, abang teng le meithai na hung hi ding ahi, chomkhat teng le meithai nu jong chu hung hao thei ahi, hung vai thei ahi. Koimacha leiset chunga permanent a hao hao, permanent a dam dam, permanent a hat hat, permanent a bol thei thei aum pon ahi, Pathen thangvah in um hen. Leiset chunga mihem jouse tahsa lamdol a afail thei kihi ahi. Twipi kinong in kong atahset thei ahi. Twipi kinong in atou ho jouse alhumsah thei ahi. Ahinla kasei nom pen Jesun Peter ama kong a tou ho le kong dang a tou ho hi akikhetna koi ahi, Pathen thangvah in um hen. Tunin ken katou le mi natoh hi kibang ahi. Ahivang a reaction kibang lou ahi. Mi a ji thi soh kei e, Solal ji thi le midang ji thi kibang lou ahi. Koi nabol ham, van Pathen akibah louna chu koi ahi, Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Vannoi leiset a chombeh a na um dinga, Pathen in nadei jeh a chu, tunia hi, na loupina, na thupina, Pathen cha nahina, twi nalhoh, alhoh lhah ding le, lhepna twipi nasup dinga, aphat lou hina pa hi, photchetna dinga, Jesu Christan, Peter te ho chomkhat angansei ahi, tuni vele chun, Peter hi atahsan na khang am, khang lou ham, ti hi veu te sopite, Solchah bung 12, chang 6 vele chun. Peter hi songkul a alut ta, Jacob hi jan hi hapta a chu alol atan u ahi, abana Peter ahi, hiche ni jan a hi Peter hi nomtah a imu ahi, i khut beng ute. Hallelujah. Jinga alol kitan ding, tu jan a nomtah a imu chu la, hallelujah. Hoiya kona jildoh ham, twipi kinong lah a jildoh ahi, hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Jesu chu twipi kinong lah a, kong a alut phat na chu, ama jong jinga alol kitan ding ahi, tu jan a imu ahi, na imu thei dem nang? Jinga thingnoi ma nakap li de, tujan na imu thei de? Eiho pate le jan kho a kikap ding chu, O Pakai, O Hepa, kachate ding, na mu soh kei Pa. Kei pa umlou a, kachate hoilang asuh ding ahi Pa. Jing le thai a ken, akham kham a tolop kasan a, kathah lut men be jong pha ding chu Pakai. Nachate nang jal a en aneh, nang jal a dam thei, nang jal a pha thei dinga nagel hi, nagel khel ahi. Peter chu hitalou ahi, a future jong, a past jong, a present jong, Jesu khut a angap lhah a, ama nomtah a imu ahi. Sopite, Jesu navet nai le, na imut ding, Jesu navet lou ahile, na imut thei lou ding. Amen. Peter in twipi kinong lah, twipi kinong vet jeh in ama agenthei in, Jesu a imu ahi. Tua vang solchah khang a ama jong tahsan a hung khang tan, Pentecost jouvin hahsatna genthei hung lhung tan, akiman tan, akikan tan. Hapta kit teng le alol kitan ding. Ajinga alol kitan ding. Hiche akitan masanga chu nomtah a imu ahi. Hiche chu hi tahsan. Hallelujah. Numei ho vele chun gari tou a hung pengpeng sese khu, driver Songlal sese khu, gari a imu thei lou hile. Atou a pan khu pengpeng jou te. Ei, yamna thouganune, kok ngave. Eikhoi free da tongma nate ba. Bhara piraga tongmani. Nanggi khakta khanganu, tamna tamna thouo. Amalanga toupa khan, tumin leiyo, eikhoi office kagadobani, thuna thouo, thuna thouo. Atou ho khu, bus khat a itou a, ilunggel u achom cheh. Anung langa alai lhan nu chale, pian to gari ahung gift ta le mu jeng chu. Gari atou tou le, imut kipan jeng nu khu le, atahsan kicheh momo hoi chu. Driver pan itong le accident pi lou ding ahi, driver pan gari phatah tah a tol thei ahi, lam le jong ima thum poi, phai kalhun teitei ding ti khu atahsan jeh a khu, nomtah a, Churachandpur a pat a Imphal chan gei khatvei chin, khatvei cha khang kha lou. Keisangpat a pha pha le akha kitoh chan ho khu, atahsan kicheh chet ho hi chu. La ha. Brake akimeh jongle lunghang. Aha tol jongle lunghang, a-o tol jongle lunghang ho khu tahsan na mong mong neilou. Atol a pan le va lungthim a ahe a pang sese khu imu lou e. Hethem tauvem? Tunang chu chu ahi. Nungah ji neilou ho, nalunggim gim ji. Ji naneilou ji. Ipi hi a, ibola naimut thei, ibola nalunggim ham, natahsan lou ji ahi. Amen. Pathen in apha khat eigonpi ahi. Ken kahet lou vangin kagel sanga phajo agon ahi. Pathen in ka future kahet lou vanga, ken kangaito sanga phajo agon ahi. He know my future. Aman kamalam ahet ahi, tipa. Phatecha Pathen hetna le Pathen thilbol theina, lungmong tah a kingamla sese hi, adam sunga lunggim louhel a hinkho man ahi, Pathen thangvah. Tuni jan phat in natahsan u ham? Peter chu hiche jan kho a hi imu ahi nahi. Veu te, result chu vele chun, Peter a imut phat in, vantil a imu kit tapon ahi. Amen. Vantil in Peter pongpeh ahung khoi in, Peter, thouvin, thouvin ahung tin ahi. Kong chunga chu Jesu pongpeh atham a atho ahin, tun vang, Peter a imut phat in, vana ho sese a imu thei tapon, noi langa houbung ho khatcha imu pon ahi. Peter nomtah in aimu ahi. Peter nahi nom vang? Ha? Bia ho naimut thei na vang tuni? Eia, jingthou gei ho jong hi. Jingthou gei ho jong hi, pho hi tau. Lunggimna neilou jeh a nomtah a imu. Amaho jong kho chat ding. Hello, ha? Kaloinu jong hi, kidang kasah chu. Kei koma pat na thao cheh, thao cheh jeng chu. Thao louna jeng umlou. Kasei pop lou chu lupna kalup lhon khu. Themcha khat in got kha jongle kihin pai jeng hi chu kalungdong. Ole kei jong hi sleeping pills kahi ngam hitam khel lou. Aman asei chu, darling, iti ham. Nang in khola nache a nahung lhun popo la, kaimut a sohsoh jeng e ti chu. Aumdan chu ipi ham tile alungmong ahi chu. Amen. Ka presence a chu nom asah ahi chu. Hitabanga chu Peter in Pathen presence chu min a amu lou vanga, kong sunga chu Jesu imu a, tua ahile, jail a chu ama imu chu, Jesu imu talou, vantil imu talou, hichea apongpeh khoi a, songkul pam langa apuidoh chu la. Peter nupa nu tena chu taona man u chu Peter hungdohna dinga. Chuphat na hi Peter hi gache a, kahung tai atile, atao hon ana tahsan kit lou chu, alhaisah u hi chu. Aumdan chu ahungdohna dinga atao vang vang kha tahsan lou chu. Biang houbung toh kibang chet ahi chu. Ipi asei uva, atao vang vang, ataona hi atahtah, guilhung dia tahsan lou chu. America gam a hi go ju talou ahi chu kum ijat ham khat hi. Lha ijat ham khat hi. Chuphat na hi pastor pan, "Why don't we pray tomorrow? So that the Lord may send such wonderful rain," kidang tah go an jusahna dinga hi, itao a phalom te mipi in, "Yes, why not?" Ibola itao da ding ham tia mipi hung kikhom a, Gujuhna dinga, tao dinga, jingkah hung kon u ta ho. Meithaipi khat in satin ahin kikhu a, satin ahin kipoh chu, hichu gujuhna dinga tao jeh uva chu. Guju teitei dei tai ti, satin ahin kikhu chu. En ngol a tao a, gujuhna dinga tao a hung sei khat cha satin ahin kichoi lou chu. Adan chu kitao jongle ju ponte ti chu van lang a vet tuh chan uva tao ahi a khu. Meibol khat jong amu lou jeh uva khu atahsan lou chu. Ai kijanga open air crusade thu kasei nupi ho kikhopna. Vo henu, gumal jong khau tah tah hi, tak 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 hung kipan ta. Chunglang i vet le jing kei koi ta. Ken kasei chu, Elijah te ho khanglai adan chu, Elijah neopa dan a kei jong kaga din a. Hei, jam hih uvin. Van le leiset Pathen pa, nipi, lha ahsi sempa, twipi kinong phoh thip pa, go kham thei pa, Pakai thu chu kasei ahi. Go i kham diu ahi, koima chan a jam lou diu ahi. Kon gangtah dambul a khai dam kati le. Upa khat chu ahilou lou sei ba. Alhei dan jong chu kichat dan chu chunglang a vet na. Akichat dan chu chunglang a vet a chi. Kei beh ve jong le ji ji ma chu. A Jesu vet lou jong le hangsan tah thusei pa jong chi ve beh le pha nasa chu. Ahilou lou sei vo kipan te. Pathen kathangvah chu. Lamlen pa mai thingphung khat jong chu. Thingphung aphah masanga go hi, meibol hi, keiho kikhopna kona kile pei a Saikul sah lama kipei doh jing chu. Chaphat na mi jouse hung kinungtol chu. Tahsan na neilou sese, khatcha natou lou ding, kathusei na ngai lou ding. Mic me thip uvin kati chu. Kholanga, mic chunglanga pa ho kame thip sa, sound system ho kahoi sa. Guju jeh a jam sese khatcha katousah lou vai. Kei jong hi bol tange kati le malcha thah kahi chu kabol ahi. Solar tahsan na, katahsan jeh a tuna Pathen pan umbrella ahin koi ahin, guju louna dal ahin, hiche tahsan ho, satin kikhuhna hi, tahsan lou ho napan lou ding ahi tia khatcha kajaosah lou. Khoikai a thu kasei kit le pung 9 a, thu kisei thei talou, nilhum kei a ju ding, pung 11 chan go ju ta. Deacon pa hung ding ten, oi pu, eiho kikhom nom jongle hen, Pathen phasah lou hin tin, i kilha jing uva phalou a, takin. Na lim lim toh thi bo. Hilou chu, ve mo mo tang o, ami jong, asa jong kimu talou a, ipi kikhop diu ham ti chu. Taona man di chu, taona man di chu. Taona chu kimang ahi, khatvei lang kimang ahi, ahi thei e, ati. Chai ken kasei, hithei di, hithei di, kati le, kate, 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 chuvang chu, ati chu. Ale koi koi nei va ma tahsan kati le, mi ni mi thum ham khat in akhut adop chu. Eiho li sese tao ding, eiho sese, tahsan lou sese, khatcha natao lou ding, namu jong naphunsah lou ding, guju le guju lou nagel lou ding, no full stop nanam ding, keiho sese katao ding. Chai keiho sese kadindoh uva katao chu. Katao chai chai le gu chu banga dar kiti chu. Phat ta ding jeng. Chomkhat kah lou meibol thim chu kihoh jeng. Ahiva peng peng pa chu kan gama ka ata ata ai te. Mi chasa lang ho ko in gam kiti mo ding a ching gam lai ta ba lai. Kan gama ka he ata ata na pha ve ta. Hiche nia vang chu la mi khoikai lang chu la kasopi hong tam lou hin tin, no vang kanodoh talou chu. Na, khoikai a na kiche ja chu go kitol mong phat na chu mo jong katousah na chu katousah te. Go ang phat phat na Sunday ni chan gei khatvei chang chunglang thim khat alou chu ni phat a ta sai chu. Sopite a tuni hin. Peter in hiche a chu nomtah a imu ahi. Peter a imut phat na Pathen na atoh ahi. Tuna Christian te jong lhepna hin lang hahsa dang ipi jongle, boina nato teng le, rest lang. Rest kiti chu ipi ham, tahsan in tina chu la. Amen. Hijeh chun tunia hi impossible jouse na hinkho a lhun teng le, possible ahi theina ding chu, ima jouse hisah thei pa hi tahsan in kati chu. Amen. Na tahsan ahile, Hebrai bung 11 chang 6 na chun, tahsan bei hel a hi, Pathen lunglhaina ahi thei poi ti chu. Koima chan tahsan na pang lou hel a, Pathen asuh lunglhai jou lou ding ahi ti chu. Pathen lunglhaina kiti hi tahsan ahi. Pengthah jong tahsan vang ahin, lungsetna na tahsan vang ahin, lhagao hinkho a imacha na diu, gaisona diu, lolhinna diu jong tahsan vang ahi. Amen. Tahsan a lam ijot teng le, ahithei lou jouse isah thei ahi. Natahsan a le nang nomtah a nakicholnga ding, Pathen kicholnga lou ding ahi. Hijeh chun Isaiah lekhabu themgao chun ipi asei em, eiho Pakai mithengte, Pakai ngah jingte, Pathen kicholngasah poute, ti chu, hallelujah. Pathen kicholngasah poute, ti chu ipi tina, eiho kicholnga utin, Pathen joh natohsah ute kati ahi chu. Tunin Pathen natoh hi, Pathen napan lou uva le, Pathen natong ho achol a chol ahi. Igamsung uva hi, Pathen natong atamin, Pathen in natohpi lhom ahi na. Hilou ham? Tunia vang ken kasei chu, Pathen natong lhom hen lang, Pathen natoh tam le kati chu. Pathen natong mite lhom hen akhoh poi, Pathen natoh hi tam hen kati chu. Hallelujah. Solchah 12 in vannoi leiset ahol ding ahi. Ipi jeh ham? Solchah 12 in ahol ding ahipon, Pathen Lhagao thilbol theinan ahol ding ahi. Na? Tunin igamsung uva hin, Pathen a ihatna ding uvin, tuni hin, facing the impossible. Ahithei tapoi nati jongle, kinga hih in. Hahsa e nati jongle kinga hih in. Hahsa e, chuvang hi kei hina nakitoh tapoi. Kinga hih in. Kinga hih in. Ahahsa e nati lampa chu boipi in lang ve hih in. Hiche lampa chu hagel hih in. Ijakai hitheina chu Pathen ahi. Hallelujah. Hallelujah. Hijeh chun Hebrai jitu bung 12 chang 2 na chun, "Fix your eyes on Jesus." Ken mi tamtah kahil chu tulai a hi. Eihon ivet u hi, mi ivet u hi. Deacon ivet ji ahi. Dumchem ho iven. Khaini ne ho iven. Houin kai talou ho, backslide ho iven. Mi hinkho iven. Insa inlhang iven. Ivet nau adihlou jeh hi. Jesu ven. Jesu ve ho aboi ngai poi kati. Mit lha louvin Jesu ven kati. Lhagao a ilhadah pai mai nau hi. Alhadah ho ivet jiu ahi. Alhadah lou ho ve tang. IT road langa kachil, oi pu, ipi ti dan a, konkhat evangelist ho jong, kua pu ani lou jong min dumchet jong umin, ahile Pathen thu la sei thouvin, ahile ipi ti ham, ahile phai. Jesu Christa le seiju ho lah chu ve uvin lang, Jesu Christa toh kilou ho ijui diu ham, Jesu Christa toh kilou lou ho ijui diu ham kati le. Chuvang chu ti ahile, Jesu Christa toh kilou ho chu jui di chu la. Akhuti le kei jong Jesu Christa toh kakilou ahile kei sei la uvin lang, Jesu Christa toh kilou lou ho chu adang nal lheh jongle la da tau vo. Ivet pai ti ngai chu. Amen. Joseph hi ve tang. Potiphar in Joseph amu ahi. Pathen toh akilhon jing e ti chu Potiphar in amu chu. Hallelujah. Joseph sanga akilhonpi pa amu chu Potiphar in. Chule nina, found favor at the sight of Potiphar. Apakaipa vet dinga lunglhai umtah ahi se ti chu, koi ham asempa chu Pakai ahi ne. Hiche a chu Joseph chu Egypt gam a loupi tah minthang tah a umdoh ahi. Jesu tunin, na hinkho tujan phat in hahsa nasah ipi um am? Na insunga nachate thudol, namou thudol, na insa na inlang thudol, ahilouleh houbung sunga lamkai ho thudol hen lang, politics thu hen lang, vannoi leiset thu hijongle, hoilang navet na nalungdong ham? Tunin Pakai in problem focus bol hih in, lhepna focus bol hih in, even nachonsetna focus bol hih in. Mi tamtah in nachonsetna focus kibol be. Kei kaphamo vale, avel vel a lhu kahi tai, avel vel a kakitep ma hin kajou poi. Nangma kive hih in, twipi kinong lama jao ahi jong chu nangma kive hih in. Tunin, Pakai ven, natahsanna jouse suchamkim thei pa, Pakai Jesu chu ven lang, lamjot tan ti hi. Hiche chu ahi facing the impossible. Pathen in ibonchauva dia thu phatthei boh tahen.